Þá er komið að fyrsta hlutanum úr öðrum kaflanum úr kennslubókinni Maður og náttúra, en þessi kafli fjallar um vistfræði. Vistfræði er sú fræðigrein sem fjallar um samspil lífvera í náttúrunni og samspilið á milli lífveranna, en einnig samspilið á milli lífveranna og lífvana umhverfis þeirra, þar að segja vatn, steinar og allt annað sem að finna má út í náttúrunni. Vistkerfi er afmarkað svæði, til dæmis tjörn eða eyja. En það er í raun og veru hægt að skilgreina vistkerfi eins vítt eða eins þröngt og við viljum. Jörðin sem dæmi er eitt vistkerfi. Ísland og hafsvæði hérna í kring er annað vistkerfi. En yfirleitt tölum við um vistkerfi í þrengri skilningi eins og tjörn eða eyja eða eitthvað álíka. Tré getur verið vistkerfi. Þetta er bara spurning hvað við viljum skilgreina þetta þröngt. Stofn er hópur lífvera af sömu tegund sem lifir á sama svæði og á möguleika á að æxlast innbyrðis, þar að segja eignast afkvæmi. Það þýðir ekki að einstaklingar í sama stofni, sem eru þá af sömu tegund, hittist reglulega eða hittist yfir höfuð einhvern tíman. Þeir þurfa eiga möguleika á því, þar að segja vera nokkurn veginn á sama svæðinu. Við tölum um allar bleikjurnar, til dæmis í Þingvallavatni, sem eru af sömu tegund, sem eitt stofn. Öll birkitrén í skóginum í kringum Þingvelli eru af ákveðnum stofni og eins ljón sem að lifa á sömu sléttunni, þau eru af sama stofni. Líffélag er í raun og veru allar lífverur í ákveðnu vistkerfi, allt sem er lifandi í vistkerfinu. Fæðukeðja, hún sýnir tengsl á milli lífvera í vistkerfi. Það er að segja hver borðar hvern. Sumar fæðukeðjur eru mjög stuttar, sýna einn frumframleiðanda og einn neytanda. Aðrar geta verið mjög langar. Hér er ein, hún byrjar á bara plöntu. Svo kemur skordýr sem að í þessu tilfelli engispretta sem að borðar plöntuna. Mús sem borðar engisprettuna. Snákur sem borðar músina. Og lokum einhvers konar haukur sem að borðar snákin. Þetta er bara einföld fæðukeðja, en hún er með nokkrum dýrategundum. Við getum blandað mörgum svona fæðukeðjum saman, en þá köllum við það fæðuvef. Við skulum skoða eitt slíkan. Þessi fæðuvefur er tiltölulega einfaldur. Það er að segja, hér er bara einn frumframleiðandi, ein planta. Nokkrar tegundir sem að borða plöntuna. Hér eru engar stórar grasætur, bara litlar. Og hér er bara eitt topprándýr, en þið sjáu, það er breytilegt hver borðar hvern hérna. Uglan er eini toppneytandinn hérna. En þessi vefur gæti verið miklu stærri og miklu flóknari. Það skiptir gríðarlega miklu máli að halda jafnvægi í náttúrunni. Ef það hverfur út dýrategund eða ef dýrategund fjölgar óhóflega, þá getur það haft gríðarleg áhrif á vistkerfið og samspil lífveranna í vistkerfinu. Stundum eru lífverur algjörlega háðar einni annari lífveru, þar að segja við erum með lífverutegund og svo er annar lífverutegund sem borðar eiginlega eingöngu hina lífverutegundina. Besta íslenska dæmið er rjúpan og fálkin. Rjúpan er höfuð fæða fálkans og fálkin er höfuð óvinur rjúpunar. Þetta virkar í raun og veru þannig að rjúpunum fjölgar ef það er lítið af fálkum og þá hafa fálkarnir meira og meira að borða. Það þýðir að fálkunum fer að fjölga, þeir eru auðveldari með að koma upp ungum, þeir eru meira að borða. Þangað til fálkarnir orðnir það margir að þeir eru farnir að éta of mikið af rjúpum þannig að þeim fer að fækka. Þá færa fálkarnir að svelta, þeir eru erfiðara með að koma upp ungum og þá fer þeim að fækka. Og þegar fálkarnir eru orðnir nógu fáir, þá fara rjúpurnar aftur að fjölga sér. Og þá erum við komin í hring. Rándýrið er alltaf aðeins og eftir. Fyrst fjölgar bráðinni, svo fjölgar rándýrinu. Svo fækkar bráðirinni af því að rándýrinu eru svo mörg og einhverju setna þá fer rándýrunum að fækka.
og þegar þau eru nóg fá þá fjölgar bráðin aftur. Svona gengur þetta hring eftir hring. Það er mjög mismunandi hvað þessir hringir eru lengi að fara í eitt hring, en fálkin og rjúpan klára hringin á einhverjum rúmum 10 árum, en það er pínulítið breytilegt samt sem áður. Allar lífverur gegna ákveðnum tilgangi eða hlutverki í vistkerfinu. Þetta köllum við SESS. Hlutverk rándýra er að halda öðrum dýrategundum niðri, þar að segja, svo verði ekki of margir einstaklingar. En hlutverk dýra eins og ánamaðka er að brjóta niður plöntuleifar og hleypa súrefnu og svona losa upp jarðveginn. Við getum ekki, alla minnstu kosti ekki til lengdar, haft tvær lífverutegundur í sama SESS, þar að segja að gegna sama hlutverki, því þá fara þær að keppa innbyrðis. Og það endar yfirleitt eða nánast alltaf með því að önnur lífverutegundin verður undir í samkeppninni og hopar. Þetta getur orðið til þess að lífverur deyja út, en yfirleitt leiðir þetta til þess að þær fara. Þeir eru ekki alltaf að keppa um fæðu þó það sé algengast. Þeir geta verið að keppa um pláss, heimkynni eða eitthvað í þá veruna. Lífverur aðlaga sig að umhverfi sínu og það er ótal mismunandi aðlaganir til í raun og veru og er fjölbreytileikinn á jörðinni með að lífvera. Hann er í raun og veru tilkominn út af aðlögun. Hérna sjáum við til dæmis grenitré og eða hvort þetta er fura, það breytir í raun og veru engu. Þetta er allavega barrtré. Barrtré eru með barrnálar sem detta ekki af á veturna. Þetta eru í raun og veru ummynduð löfblöð sem eru vaxkennd. En vaxið, og af því að það er lítið yfirborð, af því að þetta eru nálar en ekki breiðu löfblöð, að þá tapa þau ekki út vatni og geta þess vegna lifað af veturinn. Löfblöðin tapa út svo miklu vatni að það er auðveldara fyrir löftré að henda löfblöðunum á haustin og búa til ný á vorin, frekar en að reyna að lifa af með löfblöðin á yfir veturinn. En að hér er ákveðin aðlögun til að lifa af veturinn, en á norðlægum slóðum, þó það er kannski ekki við Ísland, en á norðlægum slóðum þá er meira en barrtré heldur en löftré. Við getum fengið alls konar sérkennilega lífverur. Eyðimerkurrefur er með gríðarlega stór eyru sem gegna tvíþættu hlutverki. Annars vegar er þetta bara ekkert ósvipað á vaskassi í bíl, þar að segja, hann notar eyrun til þess að kæla sig í eyðimörkin. Ef honum er heitt, þá eykst blóðflæðið út til eyrnanna og þá tapar hann út varma. Getur kælt sig, alveg eins og í bíl að þá er vatnið dælt í vaskassan, vaskassin er fremst og lofti kælir vatnið, svo fyrir aðeins kaldara vatnið í vélinn aftur til þess að kæla. Krossnefur er fingutegund sem að þvælist til Íslands alltaf annars lagið, en krossnefur er eini fuglinn sem getur hreyft kjálkana í sitt hvora áttina og opna þannig köngla og náði fræið sem er á milli. En þetta er mjög ýkt aðlögun, getur við sagt. En það er til mörg önnur skemmtileg dæmi. En þá er þessum hluta lokið.